Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Yafika nthawi yathu imene timakhala tikuphunzira kuchokera buku lopatulika. Ndipo ndikupempheni kuti tikhalenso limodzi tsiku la lero pamene tikhale tikuona ku zinthu zinanso kapena phunziro limene lofunikira pa moyo wathu wauzimu. Phunziro limene anthu ambiri amakhala ndi mafunso osiyanasiyana, ena mayankho amawapeza, koma ena amawapeza kumali mayankho olakwika. Pa tsiku la lero tifuna tikhale ndi nthawi yophunziranso pa phunziro limene litothandizana kupeza mayankho kuchokera m'buku lopatulika. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe, komanso monga mwa nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Ena timafuna kutsatira mapulogalamu amenewa tithe kumvera komanso patifuna kukhala ndi funso losiyanasiyana. Mapiro pulogalamu imene timapereka nambala imene mukhoza kugwiritsa ntchito kufunsa komanso phunziro likhoza kukutumizirani kuti muthe kumvera pa nthawi yanu. Komanso mukhoza kulipeza phunziro limene pa tsamba lathu la YouTube mukhoza kuyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies, mungatero mudzatha kulipeza phunziro limeneli komanso maphunziro ena ambiri amene atha kupitirizani nokuthandizirani moyo wanu wauzimu. M'bale wanga Kamalunje. Yeah. Tithokoze kuti iso tili limodzi pa tsiku la lero makamaka pamene tikhalenso tikuonanso pa phunziro lina limene nthawi zambiri anthu amakhala ndi mafunso osiyana. Yeah. Tudziwa tikukhala mu dziko limene anthu zinthu zina amafuna kumva kuchokera ku buku lopatulika. Nthawi zina anthu zinthu zina amatha kungofuna kumva kuchokera ku maganizo anthu. Yeah. Ndipo zinthu za Mulungu ukamva kuchokera ku mbali ziwiri zimene zosiyana, nthawi zambiri umapeza yankho losiyana. Yeah. Ukamva pongotengera zimene mawu a Mulungu akunena umapeza yankho lina, ukamva potengera maganizo a munthu umapeza yankho lina. Yeah. Makamaka maphunziro lero limaperekanso mafunso limenso limaperekanso mayankho osiyanasiyana otengera kuti kodi unamva kwa ndani. Phunziro lokhudza ufumu. Yeah. Pali nthawi zina zimene anthu amanena kuti ufumu unafika, ena amanena kuti ufumu sunafike, komanso ena amanena kuti ufumu ndi mpingo, komanso ena amanena kuti ufumu si mpingo, komanso timamva nthawi zina anthu ena amanena kuti ufumu ndiye ufunikira kwambiri osati mpingo. Naonaponso nthawi ina anthu ena amanena kuti Yesu pamene anabwera pa dziko lapansi pano ankafuna kudzakhazika ufumu, koma popeza Ayuda anamukana nkumupha, malo mwake anakhazika mpingo. Ndena kuti ndi chofunika kuti tithandizane pa mafunso ena kapena pa maganizidwe ena amene alipo ngati amenewo okhudza ufumu. Kodi tikakamba za ufumu, Baibulo limakamba zotani? Zikomo kwambiri. Poyamba tinene kuti tikamakamba zokhudza ufumu, mawu ena amatanthauza ulamuliro. Tsono Yesu pamene anali pa dziko lapansi adakambapo zokhudza ufumu wa Mulungu kapena katchulidwe kena ufumu wakumwamba. Nthawi ina Yesu adakapondapo ali pa chiyeso, adakafikapo pa bwalo la mfumu Pilato. Tsono Pilato adamufunsapo Yesuyo makamaka zodziwa kuti kodi Yesu ndi mfumu? Ya, ndiye tsopano Yesu poyankha funsoli adaonetsa kuti iyeyo ndi mfumu, koma adafunumuzanso Pilatoyo kuti ufumu wake koma si wa dziko lapansi. Ya, mwachitsanzo adalankhula amenewa m'buku la Yohane 18 verse yake ya buku la Yohane mutu 18 verse yake ya 36. Adalankhula motere. Yohane mutu 18 verse ya 36 akuti Yesu anayankha, ufumu wanga suli wa dziko lapansi. Ufumu wanga ukadakhala wa dziko lino lapansi, anyamata anga akadalimbika nkhondo kuti ndisaperekedwe kwa Ayuda. Koma tsopano ufumu wanga suli wochokera konkuno. Ya, ndiye kuti Yesu adavomera kuti iyeyo ndi mfumu, koma anamuyankha Pilato kuti ufumu wake si wa dziko lapansi. Ya. Adalankulanso Yesu atalandira funso kuchokera kwa Afarisi amene amatsogola chipembedzo cha Chiyuda. Tikamaona pa Luka chapter 17 verse yake ya 20, unena kuti ndipo pamene Afarisi anamufunsa iye kuti ufumu wa Mulungu ukudza liti,
anawayankha nati, ufumu wa Mulungu sukudza ndi maonekedwe, ndipo sadzanena taonani uwu kapena uwo, pakuti taonani ufumu wa Mulungu uli mkati mwa inu. Afarisi amafuna atadziwa kuti kodi ufumu wa Mulungu ukudza liti. Yesu anawayankha kuti ufumu wa Mulungu sukudza maonekedwe, sikuti adzakuza kuti taonani uwo kapena uwo. Chifukwa ukamba pano ufumu uliso mkati mwa ndani? Uli mkati mwanu. Koma simuona chifukwa ufumu uli kujani? Uli kuzimu. Yesu amakamba zoti ufumu wa Mulungu ulipo, ndipo umachedwa kuti ufumu wakumwamba. Apa amafuna kusiyanitsa kuti popeza mdziko lapansi nthawi imeneyo ngakhale Pilato amachedwa kuti ndi mfumu, komanso panali magulu a Herode nthawi imene Yesu anali pa dziko lapansi. Ufumu umenewu wa Mulungu aneneri adaloseraponso kuti kudzakhala ufumu wakumwamba umene udzakhalaponso mkati mwa dziko lapansi. Mmodzi mwa aneneri amene adalosera ndi mneneri Danieli. Ndiye timveko zimene Danieli adalankhulapo zokhudza ufumu umenewu. Tikamawerenga buku la Daniel chapter 2 mu verse yake ya 44, akunena kuti ndipo masiku a mafumu aja Mulungu adzayika ufumu wakumwamba, adzayika ufumu oti sudzawonongeka ku nthawi zonse, ndi ulamuliro wake sudzasiyidwa mtundu wina wa anthu, koma udzaphwanya ndi kutha maufumu wawo wonse, nadzakhala chikhalire. Daniel ntimene anali mneneri wa Mulungu nthawi imene Ayuda adatengedwa ku ukapolo pita ku Babulo. Nthawi imeneyo ku Babulo amalamulira ngati mfumu adali Nebukadineza. Kuti tsono Daniel anene kuti koma masiku a mafumu aja Mulungu adzayika ufumu wake umene udzakhala ku nthawi zonse, komanso sudzasiyidwa mtundu wina wa anthu, komanso umene sudzatha udzakhala wachikhalire. Maonena kuti nthawi ya mafumu aja pamene munthu angafunsa kuti mafumu ake ati. Buku limeneli la Daniel chapter 2 koyambirira kuti mafotokozera maloto amene adalota mfumu ya ku Babulo dzina lake Nebukadineza. Timadziwa maloto ndi zinthu zimene umaona kutulo utatani utagona. Iyeso ngati mfumu komanso ngati munthu atagona adalota maloto ati kutuloko pamaso pa Nebukadineza padayima chinthu chimenechi chidali ndi magawo anayi kapena kuti 4. Mutu udali paokha ndipo udali wagolide, pamene chifuwa ndi manja zidali za siliva, pamene mimba ndi chiuno udali mkuwa, pamene mapazi ndi miyendo chidali chitsulo. Koma pamene chitsulocho chimapita chimakatsikira pasi chidaphatikizika ndi dongo kapena kuti dothi. Ndiye chinthu chimenechi chitayima pamaso pa Nebukadineza mfumu ya ku Babulo, akutana adabwa kuti koteroko mwala udangochoka mphiri osasemedwa ndi manja a munthu, umene udabwera nudzagunda chinthu chimene chidayima pati pamene paja ndi chinthu chije chidatani chidagwa. Ndipo chitagwa chinthu chadachiona chusungunuka mpaka chidatha chosaonekanso. Ndipo pambuyo pake mwala umene unabwera udzagunda chinthu udayima pamene paja ndi udayamba ukula mpaka udadzaza dziko lonse lapansi. Ndi pamene maloto a Nebukadineza adathera pati pamenepa. Ndi atadzuka adayamba kusakasaka anthu amene amakhulupirira kuti adzamutanthauzire maloto amenewa. Ndiye kwina kulikonse kumene adakasaka anthu osanathandize kumasulira maloto amenewa. Mwamwayi kuti Ayuda ali komweko ku ukapolo, komanso pali mneneri wa Mulungu dzina lake Daniel, ndi amene adayitanidwa kuti adzatanthauzire loto limeneli kwa Nebukadineza. Tsono potanthauzira anamuza kuti munaona ndi chinthu chimene chitayima pamaso panu. Mutu unali wagolide, chifuwa ndi manja za siliva, mimba ndi chiuno za mkuwa, mapazi ndi miyendo za chitsulo. Ndipo chimene chitayima mwaona ndi mwala umene unabwera kudzagunda chinthu chimenechi, ndipo chinagwa chasungunuka ndipo chatha. Koma mwala umene unadzagundawo ndi umene wayamba ukula mpaka wadzaza dziko lapansi pamene maloto anamatani amatha. Ndiye Mulungu wakumwamba ndi amene wandituma ine, wandidziwitsa ine kuti nkutanini nkuuzeni. Ndiye anayamba kutanthauzira kuti mutu wa chinthucho umene munaona kuti chinali cha golide
chimenecho chimayimira ufumu wanu umene inuyo muli mfumu ya. Tsono pambuyo pa ufumu wanu kudzabwera ufumu wina umene udzakhala ufumu wachiwiri, ndi umene munaolera chifuwa ndi manja za silivazo. Pamenepa ndiye kuti amalosera za ufumu wa Amedi ndi Aperesiya ya. Ndiye amanena kuti ndiye pambuyo pa ufumu wachiwiriwu padzabweranso ufumu wachitatu. Ufumu wachitatu umenewu ndi umene munaona mimba ndi chiuno zachani zamkuwa, zimenezo amakamba za ufumu wa Giriki. Ndiye amanena kuti tsono pambuyo pa ufumu wachitatu padzabweranso ufumu wa nambala 4, monga munaonera mapazi ndi miyendo zachitsulo. Pamenepa amakamba zokhudza ufumu wa Roma ya. Tsono ufumu wa Roma udaphatikizikako ndi anthu amba, ndiye chifukwa kamene chitsulocho pamene chimapita pasi chidasakanizika ndi dongo ya. Ndiye amanena kuti tsono monga munaona mwala umene unabwera kudzagunda chinthu chija ya. Mwalawo uyimira ufumu wa Mulungu kapena ufumu wa kumwamba umene unabwera kudzagunda chinthu chija nkugwa. Ndiye pamene pamabwera pa verse yake 44 amati pa nthawi ya mafumu yawa Mulungu pamene adzayike ufumu umene sudzonongeka ya. Ndiye Yesu amene anayikidwa kuti alamulire mu ufumu wa Mulungu anadzabadwa pasi pa ufumu wachani wa Roma ya. Choncho n'chifukwa chake ngati anthu angafune kukhala ndi chidwi chofuna kudziwa za maufumu amenewa, ndiye kuti Daniel chapter 2 verse 37 akukamba za ufumu wa ku Babylon. Pamene pa Daniel chapter 5 verse 28 akukamba za ufumu wachiwiri umene uli ufumu wa Amedi ndi Aperesiya. Pa Daniel chapter 8 verse 21 akukamba za ufumu wachitatu umene uli ufumu wa Giriki. Ndipo kenaka ndi pamene pamadzadi ufumu wachani wa Chiroma. Tsono nthawi ya ufumu wa Chiroma monga ndinanena kuti Yesu anadzabadwa pasi pa ufumu wa Chiroma. Monga mmene adalosera kuti mafumu awa adziko ndiye kuti adalosera kufikira pa nthawi ya ufumu wa Roma, ndiye Yesu adzabadwa nthawi ya ufumu wa Roma. Ndi pamene Yesu tsono amadzalimbikitsa polankhulapo zokhudza ufumu mmene Daniel adawolosera. Ndiye chimene chinadzachitika Yesu paja asanayambe ntchito ndiye kuti anayamba ndi otsogola uja dzina lake Yohane. Yohane pokamba za ufumu umenewu umene ukamba za ufumu wakumwamba umene nthawi imene ankatanthuzira Daniel amakamba za mwala umene udagunda pano lija ya. Pa Mateyu chapter 3 mu verse yake ya 1 ndi 2 akuti ndipo masiku adza anadza Yohane Mbatizi nalalikira mchipululu cha Yudeya 2 tembenukani mitima chifukwa ufumu wakumwamba wayandikira. Yohane akukamba za ufumu uja anawulosera Daniel ya. Ndi aonena kuti ufumu ujatu wayandikira ya. Kulalikira kwa Yohane pamene kumapita kumapeto ndi nthawi imenenso Yesu anayamba ntchito yolalikira. Na Yesu anayambanso ndi kulankhula mawu omwewa pa Mateyu chapter 4 verse yake ya 17 akuti kuyambira pamenepo Yesu anayamba kulalikira ndi kunena tembenukani mitima pakuti ufumu wakumwamba wayandikira. Yohane walalikira kuti ufumu uja wakumwamba wayandikira. Yesuso akunena kuti ufumu wakumwamba wayandikira. Tsiku lina lake Yesu adatumakonso ophunzira ake kuti apite ukalalikira. Ndiye adawawuzanso mofanana ndi momwemo kuti polalikira awawuzenso anthu chimodzimodzi. Tikaona pa Mateyu chapter 10 mu verse yake 7 akuti ndipo pamene muli kupita lalikirani kuti ufumu wakumwamba wayandikira. Yesu watuma ophunzira kuti pamene mulalikira muwawuzenso anthu kuti ufumu wakumwamba wayandikira. Ndiye kuti anayamba Yohane walalikirapo Yesu ophunziranso walalikiraso ya. Ndipo tikamenenga pa buku la Mateyu chapter 6 verse yake 9 Yesu adawawuza kuti ufumu umenewo pokhala chinthu chimodzi chofunikira kwambiri muziphatikiziraso inuyo ndi kumaupempha ya. Ndifuna kuphunzira amapempha muja mwina anthu zina momva kwena amene saudza kuti mpaka pano zinthuzo zidasiyidwa koma mpaka pano mwina anthu akadachita mofanana ndi momwemo. Yesu powauza akauza kuti muzipempha kuti Atate wathu wakumwamba dzina lanu liyeretsedwe, ufuna kwanu kuchitike, ufumu wanu ufumu wanu udze ya. Choncho ophunzira anayamba kupempha zokhudza ufumu umenewo komabe aliwauza kuti ufumu umene
wayandikira. Chichewa chathu chokamba za kuyandikira amatanthauza kuti ndiye kuti uli pafupi kapena kuti tatsala pang'ono. Choncho gawo lina lokhudzana ndi nkhani ya ufumu wa Mulungu Baibulo limalankhulapo motero. Pamene mafotokoza bwino Yohane, Yesu komanso ophunzira ake akuwatuma akuti azikakamba nyimbo zonse. Komanso tikabwera chipangano chakale mwationetsa ndithu kuti unalolosoledwa. Koma tsopano mwina munthu ukumafunsa tsopano Yesu yanazisira porani. Popeza Yesu pano palibepo. Kodi ufumu umene amaonenawo anawusiya urani. Yesu pamene amachoka kubwerera kumwamba popeza mnakamba za Yesu. Yesu pamene amachoka kupita kumwamba ufumu wake anawusiya zili porani za ukhani ya ufumu. Zikomo kwambiri. Nthawi imene Yesu amachoka pa dziko lapansi kupita kumwamba wauza ophunzira ake kuti azipempha komanso adziwitse anthu ufumu umene wayandikira. Tsono mwina nthawi zina anthu angafunse kuti kodi uchokera pa nthawi imene Yesu amachoka kupita kumwamba pamene amankha kuti ufumu umene wayandikira. Kodi kuyandikira kwake tingakuyike mkumulingo otani? Tsiku lina lake Yesu ali pa dziko lapansi pano adayika ngati mulingwe. Tikamawerenga buku la Marko chapter 9, pabuku limene la Marko mutu 9 pationetsapo nkhani ina imene amafotokozerapo. Marko chapter 9 verse 1 akuti ndipo ananena nawo, ndithu ndinena ndi inu kuti alipo ena akuyimirira pano amene sadzalawa imfa konse kufikira akaona ufumu wa Mulungu utadza ndi mphamvu. Yesu ali pa dziko lapansi pano asanachoke walalikira kuti ufumu umene wakumwamba wayandikira, wauza ophunzira azilankhula chomwecho komanso nkuwapatsa ntchito yoti azipempha ufumu umenewo. Ndiye tsiku lina adasonkhanitsa khamu la anthu nayima nawo pamalo pena. Ndiye Yesu amafuna awapatse chithunzi chakuti ufumu umene tikamati wayandikira sikuti tikungonenayi. Ndiye adanena kuti ndifuna ndilankhule ndi inu amene muli ndi ine lero pano kuti simumwalira nonsenu mpaka na ena a inu muona ufumu wakumwamba utadza ndi mphamvu. Maonena kuti amene mwayimirira ndi ine pano simumwalira nonsenu mpaka na ena mutaona ufumu wakumwamba utadza ndi mphamvu. Ndiye kuti afuna kutanthauza kuti ena akhoza kumwalira koma ena a iwo umene adzamalizika kwa anthu amene asonkhana pamenepo adzamalizika ufumu wa Mulungu utadza. Ndiye kuti pamene patinganene kuti wayika pa mulingo wa msinkhu wa munthu kapena muzaka za ndani za munthu. Choncho pamene analankhula amenewa Yesu adadzalankhulaso chinthu china chimene chofunikira kwambiri kuti tichimvetsetse, chimene chitithandizire kudziwa nthawi imene ufumu watani udzabwere. Tikamawerenga buku la Mateyu chapter 16, Mateyu mutu 16 verse yake 18 analankhula motere. Verse 18 ndi 19. Ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko lakufa sadzawulaka uwo. Verse 19. Ndidzakupatsa mafungulo a ufumu wakumwamba, ndipo chimene ukamanga pa dziko lapansi chidzakhala chomangidwa kumwamba, ndipo chimene ukachimasula pa dziko lapansi chidzakhala chomasulidwa kumwamba. Yesu akulonjeza za Petro kumuwuza kuti atafunsa wophunzira ake kuti kodi inu mukamandiona ine mbali mundi ine ndili ndani. Ndiye mmodzi mwa ophunzirawo dzina lake Simoni mwana wa Yona anayankha funso liponena kuti inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo. Ndiye Yesu anena kuti ndiwe wodala Simoni mwana wa Yona, chifukwa thupi ndi mwazi sindizo zakuululira izi koma ndi Atate wanga wakumwamba. Ndiponso ine ndinena kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazikapo mpingo wanga. Ndikadzakhazika mpingo wanga pa thanthwe limeneli, iweyo ndidzakupatsa mafungulo kapena kuti magiyi oti udzatsekulire wanthu kulowa ufumu wakumwamba. Tsiku limene ndidzakhazike chani mpingo wanga. Tsono mwina munthu angafunse kuti kodi mpingo umene Yesu adawulonjeza kuti adzakhazika ndipo tsiku lodzakhazika mpingowo ndi tsiku limene Yesu adzatenge magiyi kumpatsa Petro kuti atsekulire anthu kulowa ufumu wakumwamba. Kodi mpingo umene unakhazikitsidwa kapena sunakhazikitsidwe? Mpingo umene unakhazikitsidwa
pamachitidwe mutu 2 kapena kuti tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu ndi pamene mpingo umene umatani umakhazikitsidwa. Ndipo amene adalalikira tsiku la Pentekoste adali Petro. Adapatsidwa mafungulo kapena kuti makiyi oratsakulira anthu kulowa ufumu wakumwamba. Choncho pamene mpingo umayamba tsiku la Pentekoste, chimene chidachitika pamenepa Mzimu Woyera udachoka kumwamba udabwera. Monga mmene pa Marko 9:1 Yesu amene akuti ufumu udzadzani chani? Udzadzani mphamvu. Choncho Mzimu Woyera pamene umabwera tsiku la Pentekoste ndi pamene mpingo umakhazikitsidwa. Choncho potengera ndi zimene Baibulo limaphunzitsa pa mfundo imene zotanthauza kuti Yesu pamene amachoka kupita kumwamba amayembekezera ndithu kuti pamene mpingo udzakhazikitsidwa ufumu wakumwamba udzadzatsuntha imeneyo ya. Choncho mukafunsa lero pamene Yesu amachoka kupita kumwamba kuti zankhani yokhudza ufumu adazisira pati? Adayika mulingo umene anthu angayembekezere kuti ufumu umene uradza. Choncho mpingo unayamba tsiku la Pentekoste ndipo Petro ndamene adapatsidwa makiyi kapena kuti mafungulo otsakulira anthu kulowa ufumu wakumwamba. Ndithudi. Ndati mpingo ndi ufumu. Mpingo ndiwo ufumu. Nthawi zina pamenepa ndi pamene timafuna ndithu anthu kukhala ufumu wakudziko amamvetsetsa ndithu. Koma zikafika yapa sinu zoti chimapomboneza nchani. Tikamakamba za ufumu, pamene pali ufumu pamakhala zinthu 4. Pamakhala gulu la anthu, ndiye pamakhala wina amakhala mfumu, ndiye mfumu ija imakhala ndi malamulo, komanso anthu aja amakhala ndi malo okhazikika ndi amene amapanga nkhani yokhudza ufumu. Moti akamati apa pali ufumu, nthawi zina amafunsafunso lanena kuti ndi gulu liti lufunu panga ndiye amadziwa kuti ufumu pamene pali ufumu pamene pakhale gulu lachani? Gulu la anthu. Ndiye mpingo ndi gulu la anthu limene lidamangika pamodzi mchikhulupiriro chomukhulupirira ndani? Yesu. Ndiye chifukwa Yesuyo ali mfumu, mpingo ndiyo gulu la anthu limene likugonjera ulamuliro umenewo. Choncho ufumu ndi mpingo chinthu chimodzi. Pamene mafotokoza kuti chinthu chimodzi, mukuzotithandiza kuti timvetsetse kuchokera buku lopatulika kuti leloli ufumuwo ulipo. Taona mmene Baibulo limakamba zokhudza ufumu. Mwatipatsa ithutu zimene zinachitika kapena zimene Yesu anasiya zokhudza ufumu. Koma tsopano lero munthu akhozokhala ndi funso la ufumu leloli ulipo kapena mpingo umene ali nawo ulipo. Mukozomuthandiza bwanji kuchokera buku lopatulika? Zikomo kwambiri. Chinthu choyamba munthu ayenera kudziwa kuti tikamakamba za mpingo ulipo. Ndipo tikamakamba za ufumu ulipo. Ndipo Baibulo litithandiza kudziwa kuti ufumu udabwera. Mwachitsanzo tikamaona buku la Kolose chapter 1 mu verse yake ya 13. Pa Kolose mutu 1 verse 13 pali maonena kuti amene anatilanditsa ife ku ulamuliro wa mdima natisunthitsa kutilowetsa mu ufumu wa mwana wa chikondi chake. Paulo apa amafotokozera kuti iyeyo mu ufumu analowamo. Chifukwa anena kuti Mulungu adalanditsa ife ku ulamuliro wa mdima. Pache tikamati ufumu tikukamba za ulamuliro. Ndiye kuti poyamba ife tinali ku ufumu wa Satana, ndiye pamene uthenga wabwino unalalikidwa kwa ife tidalola kukhulupirira uthenga wabwino, ndiye kuti pa nthawi imeneyi tinkatuluka ku ufumu wa Satana, tinabatizidwa kuti tilowe mu ufumu wa ndani? Wa Mulungu. Ndiye kuti ufumu umenewu Paulo sakadalowa usanabwere ayi. Komanso tikaona zimene walankhula mlembi wa buku la Heberi pa Heberi chapter 12 verse yake ya 28. Pamene paunena kuti mwa ichi polandira ufumu wosagwedezeka tikhale nacho chisomo chimene tikatumikire nacho Mulungu momukondweretsa ndi kumchitira ulemu ndi mantha, pakuti Mulungu wathu ndiye moto wonyeketsa. Mlembi wa buku la Heberi anena kuti mwa ichi pokhala tidalandira ufumu wosagwedezeka tiyeni timtumikire Mulungu wathu ndi mantha, makamaka pofuna kuti titumikire bwino chisomo chimene chidatigwera. Ndipo tikamtumikira Mulungu mwa mantha tidziwenso kuti Mulungu ndi woopsa amene adzationonga ife
komanso mulungu ndiye moto. Ndiye kuti ngati apanena kuti tidalandira ufumu osagwedezeka, ufumu umene awunenawo ndi ufumu wandaniwo wa mulungu umene pano patili nawo adawulandira umenewo ya. Ndiye chifukwa chake tikamakamba zakuti ufumu umenewu ulipo ndipo mpingo umenewu ulipo tukamba ndithu zoona monga mwa malemba ndithu. Ndiye kuti munthu akamalowa mu mpingo ayembekezedwa alowonso muchani mu ufumu wa mulungu. N'chifukwa chake zoyenereza munthu kulowa mu ufumu wa mulungu ndi zoyenereza munthu kuti alowe mu mpingo wa Ambuye ukamene kuti mpingo wa Khristu zoyenereza zake zinga zimodzi. N'chifukwa chake pa Yohane chapter 3 Yesu pajankamuza Nikodemo kuti ngati subaje motsopano mufumu kusungata sungalowe. Komanso munthu akamafuna ulowa mu mpingo amene kuti abatizidwe. Munthu akamabatizidwa ndi ulowa mu mpingo wa Ambuye. Choncho ufumu umenewu tili nawo ndithu. Yayi mwatithandizira kwambiri makamakapo tipatsa chithunzi chabwino kutionetsa ndithu kuti ufumu inde unalonjezedwa. Ufumu Yesu analankhulapo ndipo lero tukamba pano ufumu ulipo, ufumu ndi mpingo. Tisayembekezerenso zina. Anthu ena amayembekezera kuti basi ndi kuti ufumu udzabwera kutsogoloko. Yesu anangokhazika mpingo basi za ufumuzo zisiyeni kotero pokayi. Koma ndi mmene mwationetsera m'buku lopatulikamu zationetsa ndithu kunena kuti ufumu ulipo ndipo unakhazikitsidwa ndipo ndi mpingo. Chifukwa chake ngati lero palibenso chifukwa choti tipitilire monga mmene Yesu adawuzira ophunzira poyamba kunena kuti mkamapereka pemphero kwa Mulungu muzipempha kuti Atate wathu akumwamba dzina lanu liyeretsedwe, ufuna kwanu kuchitike, ufumu wanu udze. Chifukwa wakuti ufumu wanu udze chichewa chena nkuti ufumu wanu ubwere. Ndiye kuti ophunzira ankapempha ndipo kudali kowayenera ufumu usanabwere. Koma ife sitingamapemphere pemphero limene achifefere likale mmenemo kwa ife amene tili mu mpingo wa ndani wa Khristu. Tate ntonene pa buku la 1 Korinto chapter 15 verse yake ya 24. 1 Korinto chapter 15 verse 24. Chapter chimene Yesu amakamba makamaka za uthenga wabwino. Koma verse 24 anakambaponso ntina imene chofunikira kwambiri chimene ofati chioneponso. 1 Korinto 15 verse yake ya 24. Pomwepo pali chimaliziro pamene adzapereka ufumu kwa Mulungu ndiye Atate atatha kuthera chiweruziro chonse ndi ulamuliro wonse ndi mphamvu yomwe. Apa tikupezapo zokhudza dziko likadzatha. Ndakunena kuti dziko likadzatha zimene Yesu adzachite ndi kutenga ufumu upereka kwa Atate wake. Tikuonapo zinthu zingapo pamenepo. Choyamba chimene ndikuchiona chonena kuti ikutsimikiza ndithu kuti ufumu unabwera kale. Chimene akhaluso unabwere akuti Yesu akadzabweranso adzakutenga ufumu upereka. Ndina khali pano palibe ufumu ndi adzapereka. Ndere zoronetsa ndithu ufumu ulipo umene makambidwa m'Baibulo ndipo ndi mpingo. Komanso ngati muone kunena kuti adzapereka kwa Atate wake. Ndizo titsimikizira ndithu kuti adzatenga mpingo wake, adzatenga anthu amene ali mu mpingo wake nkupereka kwa Atate. Amene ali kunja kwa mpingo wake sakaperekedwa kwa Atate. Ndere zoronetsa zinthu ziwiri zimene ndithu motsimikiza kuti ufumu ulipo ndipo ufumu ndi yani ndi mpingo. Ena kuti ufumu ndi mpingo ndosiyana. Yesu sanakanena zimene ali pa Mateyu chapter chani paja? Number 16 verse 18 ndikadzakhazika mpingo wanga pa thanthwe ili iwe tsono Petro ndidzakupatsa makiyi a ufumu wakumwamba. Ndiye kuti tsono Petro mtundu akhoza kungokana chifukwa kuti asafuna. Chifukwa ina kuti ufumu ndi mpingo zosiyana. Yesu adzakhazika mpingo koma makiyi adzapatsa ufumu. Ndiyo zili ngati kuti ampatsa makiyi olakwika. Koma zofanana nchifukwa kuti makiyi ake ndzakupatsa ndithu ufumu. Chifukwa ufumu ndi mpingo. Ndiyo kuti taona ndithu kunena kuti pamapeto pa zonse Mulungu Yesu adzatenga ufumu upereka kwa Atate wake. Taona ndithu kuti za ufumu zinakambidwa mu Baibulo komanso taona kunena kuti ufumu ndiye mpingo wa Yesu Khristu. Tisayembekezere ufumu wina. Sitingamapemphere kuti ufumu wanu udze chifukwa ufumu unafika kale. Tikuyamikeni mbale chifukwa mwatithandizira zimene wathu limenelo. Pa programu yathu ya lero munali ndine mbale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Gweya 36 komanso nali ndi mbale wanga. Ine ndine Namanika Malunje ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku mitundu ku Lilongwe mudzi mwa Sanduliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akhale nanu nonse. Amen.